abdi ngolah. Shalom, selamat hari Minggu Madihita. Adorang so tamulai par mingguota, taparade madirita, martangyang mahita di bagas rohat tabe. Martangyang mahita. Amin. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi porbadia, na tumapalangit doh tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehova, yang go halak partigori, mangoludo binahen ni parsihohotna marhapor seaon. Alai yang go dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami asa unang madele hami, ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magopohubain hami si lehon-lehon mo na denggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramoti hami asa unang marpos niroha hami, tu arta na dihasyanganon, lehod di hami haporsiaon, asa dohot hami parjabar di sitianon ni akan na porsia diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Met di mulanai, sai di
Tangihon hamuma patik ni debata di minggu paduahon dung Trinitatis on. Ima patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang goso ture dalanna. Ai hona uhumna dosogot akan namar sineang di goarna. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata. Ai dinatar sosak, dohot ditangiang dohot dipuji-puji ado, si dohonon goar ni debata. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulohon nahobar tu patik mi. Amin. Mari dehita. Tapauduk marohata, tatopoti dosata, martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujulom, huhilala hami rikot doa sini roham disalut hami halak pardusa. Alanido ubay nahu pasirep hami diri nami sadariod di jolom. Jala huparhatopot hami, tung najot-jot do hami manibil sian akadalan muna badia, songon biru-biru na lilu. Saya unang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami aidang di halomon roham hamatian ni akka pardusa. Alai hamuban ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasi ni roham di hami marhite-hite panidangion. Dohot hagogoon ni todi porbadia. Asa tarapul si tutu rohanami majauho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahin hasangapod di guarmu na badiai. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata.
songonod do hatani Tuhan Jehova. Nunga diarsahi ho au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manelesei akka pangalosim ala ni hadirioku. Jala dangbe hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapun ma di debatana di gijang. Amin. Mari Deita. Hatani debata, turpuk epistel di minggu padua hundung Trinitatis,on tersurat di Markus 4 ayat 26 sahat rodi tolu 4. Tajahama marsikat soring auma parjolo. Markus 4 ayat 26 sahat rodi tolu 4. Songonon ma tersurat di si. Dungi di dogma, onma pangalaho ni harajaun ni debata, songon pabahen ni halak nama da burhot boni tuhau mana. Aisian gogona sadiri di patu butanoi, jumolo hauna, dungi biurna, dungi emena porngis di bagasan biurnai. Dungi di dogma, tuahama pasumanota harajaun ni dibata, tu dia ma upama honota, alai dung sinaburhon, siburmai tubu, gabi tungui bosian akka ikau rata, jalabal gama dakana, pola tarbahe do pidong na martonga-tonga langit marasar di linggoman nai. Jadi marhita langitana susamanon buha tahun tunas sida hatai, marguru tunas kerjak tunasida. Alai dang adong di hataun tunasida, so marhite-hite upama. Alai pulik do di patorang salu na tu sesiana. Ima sahatna, martua maaka na tumangihon hata ni dibata, jalan nau piopsa. Amin. Ia spurion
taha tidakon maha porseotai, songonahina tidakon ni dongata saha porseo di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit doho tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinibuhon ni si Maria, naga-begabian si Anton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tu hatta natumaon na bernit di panghuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinar silang. Natuat tu banua turu dung ditanom. Namulak mengulu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargogo naso hatu dosani. Disimai bana pai maulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsia di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohok dihasesaan ni dosa, dohok dihatain namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohok dihangoluan nasora suda. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita sude ruas ni huriata. Tabegema titing di mingguta sadarion. Naparjolo titing namaragam. Bagian A, goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion, ima minggu paduahon dung Trinitatis. Jala topik ni mingguta ima, dipatibul di bagasan Tuhani, bermegah dalam Tuhan. Bagian B, permingguan godang, anak sekolah minggu, remaja, dohot pertanyaan sektor. Mamuka minggu tanggal 30 Mei 2020 sada, nunga di patupa huriata, permingguan di bagasan gereja tahun ima marhite haputusan ni perhalado ni huriata tanggal 20 sada Mei 2020 sada. Disiala na torop bilangan ni ruasta na terpapar COVID-10 sia alai nunga dilehot tuhatta hahipason dinasida. Marhite ima boy tapatupa permingguan jala tamulai pukul 7 pagi bahasa Indonesia, pukul sia ibadah anak sekolah minggu live streaming, pukul 10.30 bahasa Batak, pukul 16 dohok pukul 10.30 web bahasa Indonesia. Permingguan remaja pukul 10.04 wib, patupaut tama mulai hari Minggu tanggal 20 Juni 2020 sada. Pinangido ma haradeon ni akayana kota lao madohoti permingguani jala ikon marsitutu mangulahon protokol kesehatan. Pakai masker, cuci tangan, jaga jarak, dan tidak berkerumun. Pertanyaan sektor diganup hari Rabu, Kamis dohok Jumat, totong dope di patupa huriata, marhite sian ritual manangjum. Alani i gomos di pangidoan nami, tusude ruas ni huriata, asanaing manian rade, jala ringgas madohoti pertanyangani jala talehon matiki na argai. Alagabe sada dalan persaurata doon di tonga-tonga ni huria huhut patogu hapor siaota
lau mamuji dohot makaporseai tu hatta perdenggan basai. Jala unang terlalap hita amanginang di nama saon di partikian si saon narion. Bagian C, nasorang. Di hari Kamis tanggal 10 Juni 2020 sada di basa-basa hotu hatta sadada dana bawa di keluarga ni Amatta Osman Nicholas Manulang Inatai Marta Dameria Rosinta Borusi Hobing sian sektor opak C hipasdo dak danagi suang songoni nang natorasna. Bagian D, naung marbagas nunga majalo pasu-pasu perbagason Pratama Sibarani Eshut anak ni Amatta Situa N Sibarani tubuni Inata D Borusiahan ruas ni Huriata sian sektor 2A dohot Orwanna Yenni Priska Boru Ginting Munte Boru ni Amatta S Ginting tubuh ni Inata L Boru Barus ruas ni gereja GBKP Sugihen Brastagi pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Senin tanggal 31 Mei 2020 sada di gereja GBKP Sugihen Brastagi. Bagian E, ruas Namoro sada ruas napidda mulai minggu sadarion nunga pidda huria ima A keluarga ni Amatta Johannes Gunawan Sirait ST Inata Dewi Febriani Boru Sidauruk Rabdohot sada dana bawa sian sektoronom pidda tu gereja HKBP Balik Papan Baru. Bagian B keluarga ni Amatta Benni Rahadi Simangusong Inata Putri Deliana Lydia Boru Sipahutar Rabdohot 2 iana kondasida sian sektor telu A pidda tu gereja HKBP Tanjung Balai Karimun. Paduahon namuding. Bagian A na di hari Rabu tanggal 8 Juni 2021 nunga marujung ngolu sahala ruas ni Huriata ima Amatta Edi Daruan Marnai Hutahayan tutu umur 47 tahun na nihabaluhon ni Inata Kristina Sisilia Puji Hastuti Sianipar alamat Jalan Pelamboyan 3 Ferum Pelamboyan Mas sian sektor onom. Bagian B na di hari Jumat tanggal 10 sada Juni 2020 sada nunga marujung ngolu sahala ruas ni Huriata ima Amatta Oloan Hutapea SH Oppo Audrey Doli tutu umur 80 tahun na dihabaluhon ni Inata T Borulibong Nahinan alamat di Jalan Silangge nomor 48 sian sektor sada B. Di minggu sadarion di Patupa Huriata do parmingguon di bagas nasida na niuluhon ni parhalado nagotiki ima inang Bibil Pro neti botors Borusilaban. Tatangya koma anggiat tumibu tarapul keluarga na tininggal honna jala totong di pargugoi tuhata. Bagian F terdidi dohot makatidakkon haporsiaon. Di minggu sadarion di ibadah pukul 7 wib di Patupa Huriata do acara terdidi dohot makatidakkon haporsiaon secara khusus turuas ni Huriata alanunga dengan nasida majalo pangajarion sian perhalado nagotiki jala naeng marbagas. Bagian G papungu pelean paupaton tu pembangunan. Di minggu sadarion tanggal 10 Juni 2020 sada papungu pelean paupaton dohita ima lao manupahi pembangunan ni Huriata jalanunga di parade amplop na hobartusi.
Merguru malua kelas intensif. Hobartu haputusan perhalado ni Huriata. Nah di hari Selasa tanggal 2 Juni 2020 sada tapat patupaon ni Huriata ma kelas intensif perguru malua periode Juli Desember 2020 sada tuaka yanak kota naung tamat SLTA sederajat nakarejo na kuliah dohot naung marumur. Pendaftaran mulai tanggal 14 tanggal 30 Juni 2020 sada di sekretariat ni Huriata huhut mabuan surat pengantar sian ganu perhalado sektor nabe. Angka Romawi 3 Dewan-Dewan bagian A Dewan Diakonia perjulu pengapulion di minggu sadarion dung sidung minggu siang di patupa Huriata do pangapulion tu bagas ni keluarga nyonya situ ABM Marbun senti boru si bolon nahinan sektor 2B na niuluhon ni pendeta Hendrik Siburian STH pinangi doma tu perhalado dohot ruas ni sektori asareta madohoti acara pangapulioni. Perhepengon taidama di laporan keuangan aka pilihan bulanan perpuluhan dohot aka hamauliateon diaka naso masuk dope titing sadarion di hari Minggu nanaing Roma di titikon. Mauliatema di sude ruas napasahaton pelea bulanan dohot hamauliateon perpuluhan dohot partisipasi tu aka ulaun huria lam ditabai tuhat tama pasu-pasuna dihita saluhutna. Songoni matiting minggu sadarion martang yang mahita tapasadaro hatta martangnya kita. Gok puji-pujian dohot hamauliateon ni rohanami napungot Tuhan husobah rohanami tuho marhite naong hupakilalaho kami godang ni basam dohot asi ni roham payhutihu perdalanan ni ngolu nami terlumobi ma Tuhan hahipason na argay di pasahat todoi Tuhan tuhami marhite Tuhan boy bolas sami siya bagas nami be madapot toko tu bagas joromon ima ali Tuhan masihol hami pajupang dohot to marhite naposom marhite hatam nabadiye alani Tuhan maulia tema didenggan ni basam soang songoni ma Tuhan nunga hupatu begeho kami titing na maragami Tuhan saluhut na program ni Huriamon totong dohu pasahat kami tuho Tuhan asa anggiat mardala doho denggan gokhuaso doho Tuhan mangurupi hami terlumobi ma Tuhan akan naposom na mangulahoni du Huriamon suang-songoni Tuhan hubege hami do Tuhan akan namasa terlumobi ma Tuhan naong dialapo dua ama siya tonga-tonga ni Huriamon sian ruas ni Huriam porsiado hami Tuhan na di jauhodoi tulabung mo marhite ha porsyon nami alani Tuhan apu lima keluarga hutahayan dohot keluarga ni amanami hutapea asa totong nasida Tuhan mabilangi godang ni basam naong di pasahato tu nasida molope di bagasan si taonon nasida Tuhan ditikyon alani Tuhan marhite hatam nabadiyay boy Tuhan tarapul nasida jala totong nasida Tuhan marsihohot tuho jala luasomu manasida di bagasan las ni roha tuaka tiki naneng roon suang songoni ma Tuhan ruas ni Huriam na di bagasan parsahiton
Tuhan madit donang rohanami jala mabiar-biatan hami Tuhan. Alani na masa pandemi COVID-19 on. Gudang do Tuhan ruas ni huriam na terpapar. Ima Tuhan isolasi mandiri di bagas nabe. Dohot di rumah sakit. Alay gudang do Tuhan nang malua di baeko sian persahitoni. Alani do Tuhan pos do rohanami. Moloho do Tuhan mangalehon gugu dohot semangat dinasida. Naboy do Tuhan talu persahitoni sian pamatang ni nasida. Suang sungoni ma Tuhan na posom natong dope Tuhan di rumah sakit dalam pemulihan. Amang situ apane dohot amang jonal siadari. Ipe Tuhan hupasahat tami tuho. Asa homa Tuhan na mabubuk panahit siap pamatang ni nasida. Marhite akka ubat dohot si panganon na dikonsumsina. Asa angget Tuhan, boy nasida muse beraktivitas songon na somal di huriamon. Makuba si huriamo Tuhan totong di bagasan las ni roha. Suang songoni ma Tuhan akka ruas ni huriam na terpapar dope Tuhan di rumah sakit. Dang boy hubilangi hami Tuhan. Alay na pos do rohanami. Na totong do todim todinabadiyay madongani na sida. Asang giat Tuhan totong na sida marpos ni roha tuho. Pasato daging dahot todi na sida. Asang giat Tuhan roa kasilas ni roha. Jala malum ma Tuhan na sida siyan akka parsahitoni. Suang songoni ma Tuhan pasahaton nami do tuho akka yanak kon nami. Na menet sahatu na magodang Tuhan. Tuhan godang do siya tonga-tongan ya kaya nakon namion. Ima na menjalani ujian semester Tuhan. Nanaing boy na sida mo se melanjut to akka tingkat na tertinggi. Tuhan dongani ma akka ya nakon namion. Surutod dimtod di porbadiay Tuhan. Asa gabi anak akka na marbisuk na sida Tuhan. Boy na sida mamilangi akka ari-ari na Tuhan. Boy na sida menggunakan waktu seefektif mungkin. Jala gabi anak si Panguloy Tuhan. Dia kana toras. Asanggit Tuhan mardame sonang akayan akon namion. Molo pesipata mabir na sida di situasyon. Alay na pos dorohan nami Tuhan. Naho totong madongani na sida. Terlumobi Tuhan akayan akon nami na mga luluya kaulaw Tuhan. Akanong tama siya sikola na. Tuhan sa luhuk nai hobar tulomo ni roham Tuhan lehonom mutu na sida. Asanggia Tuhan totong na sida Tuhan. Pasahatot diri na tuho. Asanggia Tuhan berpengharapan na sida Tuhan. Tuaka masa depan na sida. Tuaka tikinan ro. Songsongon ni Tuhan nakaya nakon nami pe Tuhan. Naung tanga kapamatang na mga luluya kasirokat ni Todi. Ipe Tuhan tuhodo hupasahat tami. Patuduma Tuhan nakasirokat ni Todi na tama. Nagabe si Panguloy diho. Asanggia Tuhan di bagasan las ni roha sude keluarga. Songsongon ni ma Tuhan. Akadungan nami ruas ni huriamon. Tabay Tuhan silas ni roha di nasida. Terlumobi Tuhan naro di tikion tu bagas joromon. Mangalap gugo nasida Tuhan. Jala gabi martaba manang haporsyon nasida. Marhite hatami. Tuhan loas matinggil nasida. Diaka hatami. Asaboy Tuhan buanon nasida noni tu bagas nasida. Jala pakyon na may Tuhan di pardalanan ni ngoluna. Asa mardame sonang Tuhan sude ruas ni huriamon. Molopian nom mulak sian bagasot Tuhan. Totong ma di bagasan las ni roha. O Tuhan debata suang songon ni mahatam na badiay. Naing tari parmay Tuhan tokin nari. Totong Tuhan hupasahat tami inang diakones. Asa todim tod di perbadiay Tuhan. Namian di bagas roha doho pikiran na. Asangge Tuhan sude hami nau begesa. Boy marlas ni roha. Boy mangatusi hatami. Jala boy mangulahon di perdalanan ni ngulu nami. Ali Tuhan debata. Salu na di boto hodo aha. Nanang si Pangiduan nami siyako. Rade doi Tuhan di tangami. Alani Tuhan rohami tujolom di bagasan ari sadarion. Pasaut ma akan pinarsitan ni akarohani ruas ni huriamon. Akan pinarsitan ni huriamon. Asangge Tuhan totok kami mardame sonang. Marlas ni roha hami di perdalanan ni ngulu namion.
Jumulos yan ni Tuhan. Urasi mahami siyan dosa pangolusyon nami. Asa tamahami. Habaoran ni pasu-pasu. Dohot las ni roha. Martangyak kami to. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita huhut papungu pilihan. Tuhan
Mapasada marohata martang yang mahita. Disodo hamyali Tuhan di bata Jahuba. Akar ruas ni huriamna pinar hamaulmi. Laho memuji pasangap poko maridaiti peribadahan minggu sadarion. Alani ali Tuhan asima roham. Todim todi porbadia naung niu sehomu tu hami ganu mersada-sada. Imana toktong mangula di bagasan roha doho pikiran nami. Asahia hutangi ho kami hatam. Galilam dasi pangatusyon nami jalalam gadda haporsyon nami makaposio. Alani ali di bata makuling maho. Ay mananginangi duhami na posom. Amin. Hatani di bata nagabiujahan di Minggu Sadarion imana tersurat di buku Pesalmen bidu 20 mamukasian ayat sada sahak rudi ayat 10 hujaha madihita pai huti hutamu di bagasan rohamuna songonon didok disi pakorasion ninatorop turajana ede sian sidapit. Sai dia lusi Jahoba maho di hari hagugutan. Sai di patibul guar ni debata ni si Jakko maho. Di tongosom matuho panupahion sian bagas habadiaon. Jala ditukul ho sian sion. Sai marningok maibana di sudi akapeleanmu si panganon. Sai talmisma di rohana. Akka peleammu si tutungon. Sai dilehom matuho si subuk ni roham. Jala di pasaut nasa sakakmi. Asa mariaya hita midahatuaw mi. Jala mamior hon tonggol mga sahon guar di debatatay. Sai di pasaut Jahoba ma nasa pangiduamu. Nuaing pehuboto takas na tinupahan ni Jahoba miniahan nai say alusan na do ibana siyan akalangit habadiyaw nai marhite-hite aka pangabahan ni hatuaon ni siyamun na. Mga sahon hureta do hoda do yang gunasida alayang gohita guwar ni Jahoba di batat taido itaingot. Martukapan jalan martinggangan yang gunasida. Alayang gohita tongdo marsihohot jongjong. Ayat 10 rapita majaha. Sai tupahi marajai ali Jahoba. Saya lusi mahami diari pangalualuan nami. Ibdo sahatna. Shalom. Selamat hari Minggu madihita. Gudangdo akka parukilon na binulus ni Raja Daud di bagasan nguluna. Molo tajaha di sada Samuel bidu 10 pitui uju ditantang si Goliat Israel di perperangan pola mabir parangan ni Israel. Alai molo si Daud dang humordit ibana mangadu pisa. Nian patut do humordit si Daud alani mek ni pamatangna. Behama bahenonna mangadupi si Goliat manusia raksasa nasian Palistimi. Alai barani do si Daud. Jala marhite batu ni abalang manang batu ketapel tukak masih Goliat laos mate. Suang-suang ni nang uju menghadapi Raja Saul nasai naing menganggap hosana. Songoni nang menghadapi akwa bangsa nasing dope. Naikon adupan na di na manguluhon Israel ibana. Gudang
Hamaulon gudang ancaman. Alai di gudang ni ancaman na diadupan nai toktong do si Daud marhaposan tu debata di nasa pergumulan na. Ido bain say maluay bana siyan akka parmaran na binulus na. Ala toktong do debata madongani ibana. Jala di bagasan turpu jamita mingguon di pesalmenon di taringoti taringingo tu tangiang puji-pujian na tu debata. Dohot tangiang pakorasion ni natorop tu Raja Daud. Ima tangiang adorang soborhat Raja Daud manguluhon paranganna tu perperangan. Say jumulo do martangiang ibana rap doho bangso Israel nani rajahan nai. Ditangiakot do bangsoi suang songoni nang akananaing borhat mangudurhon rajai tu perperangan. Toktong do ditangiakon asa Tuhan debata na madungani. Asa Tuhan debata na marmuduhon na sida. Jala asa Tuhan debata pamunakon na sida maralohon akamuso na naing mga rongrong bangso Israel. Dihita ka na hinahulongan ni Tuhan ta Jesus. Adong tulo pangajarion na buhay taida marhite-hite turpuk jamitaon na buhay putihata. Perjolo ima ditangihon Tuhan debatado akan na madjogwar ni debata jupa masa di hagugutan. Odo pengakuan ni parpesalmenon alanunga dihilala na sida pangaramotion ni debata na mangalihon gugu di nasida. Alani dijauhod do nang tusudi akan na porsea, tusudi akan na madjaha pesalmenon nang tuhita ruas ni hurian itu hatta asa unang adong na marganggu ni roha di pangaramotion di debata. Unang adong siya kita na marganggu ni roha di pangarupion na siyan Tuhan debata. Taingo ma toktong do debata rap dohot akana porsea na sai juju tu debata. Di ayat 2 di dok sai dia lusi Jehovah maho diari hagugutan. Sai dipatibul debatani si Jakob maho ninna dison. Naing dohonon na disi ditangihot Tuhan debatado suara ni juju ni akana hinaholongan na. Ditangihon debatado suara juju ta. Lehonon ni debatado toktong dihita gugu ditupahi akan ataulang manang songod dia pe kondisi dohot situasi na masa na tadu pinuaing sai natukulan ni debatado hita jupa masa gali pakilalata lehonon na do dihita las ni roha ditikina. Asal juju hita tu debata. Ay dangadong nasing natuk mangurupi hita. Dangadong nasing natuk mangalihon gugu tu hita. Dangadong natuk mangurupi hita lau mangapuli rohata molo pojot pakilalata. Todong ale-ale akasisolhot martiki do isudi dang manotong jala terbatas do gugu ni dongan jolma. Alani songo pengakuan ni parpesalmeni di son holan debatado natuk
Ido pengakuan ni Raja Daud di son. Hola debatado pakirimon ni jolma natuk mangurupi. Holan debatado pakirimon ni jolma natuk margogoihon jolmai. Holan Tuhan debatado nama noktong mangapuli roha ni jolma. Rohaku rohamuna rohata seluhutna. Alani naing paingoton na tuhita marhiti jami taon asa say tok kita martangiang tujulo ni Tuhan di bata asa tok kita marpos ni roha makirim na alusan di debatado tangiang ta songo juju ni perpesalmen mulo taida di biddu 50 ayat 15 di si jala juwon na mau juppa ari hagugutan jala juw maaw juppa ari hagugutan asa hupalua ko asa di puji hoaw nenna imana perjulu na padua kon na ingidot tadi son ima say marlas ni roha do toktong akka na marpos ni roha tu Tuhan di bata dia do hataridan ni na marpos ni roha halak na marpos ni roha tu di bata martangiang ido akka na marpos ni roha tu di bata gabe pertangiang do ibana pasahaton saluhut pangidoan na tu di bata asa lomoni rohani Tuhan di bata nasaut di bagasan nguluna dada lomoni rohana sendiri porsea jala pos rohana tu di bata ala takas do dihaposi na adul dumengged do sakap ni debata sian na sinakapan ni rohana sendiri alani i daudo padilian sian akka na marpos ni roha tu debata dangolo madele akka si partangiang out surape dang pitor marelus tangiang na alay dang madeli dang patah hati dang patah semangat alay say jugul honon na do martangiang mangido si pangidon na tu debata say jugul honon na do jauh-jauh tu jolo ni debata ala di boto ibana na adong do sakap na uli na dumenggan si lehonon ni debata tu ibana ido ben na say Maria iya lapatan na say marlas ni roha do akka si partangiang napatuluhon dang tertaluhon akka na mga sahon hagugun ni debata ala debata na sun hinagugudo debata tay marasing do na mga sahon gugo ni debata dohot na mga sahon gugo ni Portibion termasuk na mga sahon gugo na sadiri mulutay de bukutay mulak tu ayat walu doho ayat siya didok disi mga sahon hureta doho huda do nasida martukapan jala martinggangan yang go nasida alayang gohitan inna dia walu gogo ni Jehovah di batat taido taingot-ingot jala dia sia ujung na didok alayang gohita tong dohot marsi jongjong saulat nari mga sahon hureta doho hoda do nasida martukapan jala martinggangan yang go nasida alayang gohita gogo ni Jehovah di batat taido taingot-ingot alayang gohita tong dohot marsi jongjong berbeda do na mga sahon debata di nguluna dohot na mga sahon Portibion dang terpangasahon manangisepe hagugon ni Portibion tung songod dia pe hebat na alay terbatas do
hagugon ni pertibion didok dison akan mga sahon huason di pertibion akan mga sahon hureta dohot hoda gabi martinggangad do nasida lapatanna persatokinan jala terbatas do huaso dohot gugu ni pertibion alai huaso dohot gugu ni debata ro di saliling nililing na do hot jong ninna dison alani ikut Tuhan debata do hapusata unang marpangsadean tuhagugoon doho pikirata sendiri manang dia petaula molo Tuhan debata do dongata say natulus do natasakapi alay sebalikna manang dia petaula molo somardongaton Tuhan debata dang tulus mulaulaon huhut mau marparbuwe songon na di turpuk epistel naung tajahanak king molo so Tuhan debata na manupahi bonii dada tubui jalamar parbuwi dihita kana hinaholongan ni Tuhan ta Jesus hobar tu topik ni mingguon di patibul di bagasan Tuhani bahasa Indonesia na didok bermegah di dalam Tuhan dia do sipatu pota asa tibul hita di bagasan Tuhani asa di patibul Tuhani hita totu asa di patibul Tuhani hita manang asa tibul di bagasan Tuhani ikon adong do jumulo di hita hubungan narosu hubungan yang sangat dekat hubungan yang sangat erat dengan Tuhan supaya kita bisa bermegah di dalam Tuhan songon Raja Daud disong dang terhahua manang dia pe molotok tong di bagasan Tuhani ay martua do manang ngise namar pakirimo tu Tuhan di batani si Jakob ay pati bulon na do sudi ni nadison atong dia do nanaing dohonon di turpu jamitaw tuhita odo naing songon panguluan di parpesal menon hita di mana membangun hubungan yang intim dengan Tuhan melalui doa-doanya maka kita juga dipanggil untuk membangun hubungan intim dengan Tuhan melalui doa-doa kita. Karena membangun hubungan intim dan berdoa adalah keharusan bagi kita sebagai umat Tuhan. Buasa ala nagale do hita. Dang mergugu hita. Namuramatopar do hita. Siswada do hita molo mengandalkan gugu doho kemampuan ta sendiri. Jalainu nga dipakilalahon Raja Dauti. Ido bahen dipabuat di son martangiang ibana, martangiang nang bangso Israel. Jala marhite tangiang ido gabe dia alusi debata ibana. Ido bay monang ibana mangadopi nasa hamaolon nanyalaman na. Laho manguluhon bangsoi. Alani gomos matatiup Tuhan debata asa dipelua hita jumpa ari hagugutan tajau Tuhan diganup tiki nang pekiadan ni pertibion lamgok hamaolon dohot ketidakpastian alai songon si Jakob nagomos marsiranggut dohot Tuhani di batang ngaik jabuk molo taida di Sada Musa 32 ayat 26b oddo didok ibana dang hupalua ho da jolo di pasu-pasu ho au songoni manak kita martuhan ganupare di bagasan nguluta tadok dak hupalua ho sojolo di pasu-pasu ho au dak hupalua ho sojolo sidung salpu pandemi noaing namang gosa-gosa ngulu ni jolma dohot hita di sadok pertibion alani
gomos tatiup di bata, taju gowarna, asa di palua hita, jumpa ari hagugutan, amen, martangi yang mahita. Mauliati Tuhan di hatam, nauku tangihok kami, loas mahami mangulu di bagasan hatami, asalam gadda haporsion nami makaposiho, ali Tuhan, say tangihom maswara ni jojo nami, jumpa masa hagugutan, urubi hami, asiro ham, say tupahi aka panggonggomi ni bangso nami, aka uluan di tonga-tonga ni huriam, di ganup-ganup inganan, songoni nang kaparhaladu, nang sude ruas ni huriam, lehon las ni roha, asa margogo hami sa luhut na manalpui ari-ari ni ngolu na pinasaha mo tuhami. Ali Tuhan, takas masaha pasu-pasumi tuhami sa luhut na robe ibadah tutongan ibagas joromon, dohot na mengikuti ibadah streaming live siyan tongan ibagas na sidabi, asiro ham dihami Tuhan, pasu-pasu sa luhut na naniulan ni tangan nami, na pinikiran ni roha nami, urupi hami jupa masak ke pergumulan do hangeluton, jalatok tong leon las ni roha partodio di hami, alania sima roha mali di bata, jalo matangiang nami, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita huhut tapasahat peleata, dohot pelean tu pembangunan ni huriata, marede mahita. Sayu seong kami
Tatangyakom mapeliat taon, ali di bata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat tami masian na nilehom mito hami pelian nami tuho, say jalo may gabiwap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mo dito nga tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang ni silehon-lehom mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmo, say sauk malomoni roham di Banua tongaw songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa daryon hanguluas siya pari, sesa madosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama kita, disondakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala asima rohana midahita, didopakot Tuhan de batama bohina tuhita, jala di pasarhon madamena tuton ditabi. Sudah perhalado HKBP Tanjung Sari, tim multimedia, pemusik, song leader, dohok sudah ambil bagian di pelayanan di Siangon, pasahaton, selamat hari Minggu, Tuhamu ruas ni huria na ibadah di gereja, dohok na beribadah, sian tonga di bagas tabi, jalatok tong mahita, majagahon, hahi pasota menurut prokes kesehatan. Shalom.